Anto ki bo ritual ta prome ku bo kuminsá? Ah, mi sali draai un ko, abri mi session, ta sali ku mi tin e beat kaba, check BPM, root note, set tur eseinan den mi recording session. Ku mi tin ku graba mas ku mi mes, mi ta traha copy tambe di e tres channelnan mi ta traha. Kua tres channelnan bo tin standaard? Mi ta graba main voice, ad-libs ku un fill-in. Mi fill-innan ta gewoon cierto palabra di e verse pero na un octave mas alto. For the most part mi ta grita nan, si mi ta para leu fi mic ora mi ta graba eseinan, anto nan ta djis accent den mi stem, osea ku nan ta hopi dialed back den e mix, nan no ta nada presente. Anto mi ad-libsnan ta lokual ta complementeer lokual mi ta bisa. Sa sa e e jou, e brr. Sí. Sa toch? Tur esei no mi ta keda ripití. Ta gewoon ya. Taglines nan ta sa kon ku over time nan ta pega na bo. Nan ta pega, sí, Sí, for sure. sa kon? I ta si Pasa- hopi mas recognizable despues tambe. Exactly. Anto ya, m'a hasi un minor di branding tambe dus. Mi ta comprende kon e pidi tambe ta yuda hende link ban bisa un cierto personahe na calidad laga bisa. Si te For sei ba sure. deliver semper over time, bo ta para bira Coca-Cola, sa kon?